ema soru. Dala barak ita hanoin katak prontu, problema ki'ikoan ida ita bele foti, maibé iha dalan ne'e, halo diálogu tuur hamutuk hodi rona ba malu, hodi foti desizaun. Problema boot liu ne'ebé mak ita hasoru, ha'u hanoin importante liu ita hamutuk para atu hateke ba oin. Ida-ne'e maka sei iha ita-nia mehi ba futuru oinsá atu kore feto sira husi diskriminasaun oioin ne'ebé mak Rede Feto foti hanesan nia servisu prinsipál ne'ebé mak atu hala'o hamutuk ho organizasaun sira seluk ne'ebé maka iha rede ninia maun. Ho situasaun ne'ebé maka, prontu, ohin ha'u rona husi, hotu rona husi Prezidente Rede Feto. Dala ida tan, ha'u fiar katak iha tempu badak, tempu oin, ita-boot sira bele hamutuk fila fali, hodi hakat ba oin, hodi tau planu ho programa ne'ebé maka di'ak liu ba realizasaun. Importante tebetebes mak ida-ne'e. Se lae ema hanoin dehan Rede Feto ne'e mate. Iha tinan hira ba kotuk Rede Feto mós forte tebetebes, maibé to'o ikus, situasaun ne'e mosu halo, prontu, ita bele dehan kubu ne'e, kubu oioin. Ita hotu moris iha organizasaun nia laran, balu iha partidu, balu iha organizasaun, prontu, feto ninian ida-idak, maibé ita hatene saida maka akontese, wainhira iha deskontentamentu ruma, ba desizaun ruma. Maibé importante, ita hanoin ba objetivu jerál, ida-ne'e mak di'ak liu. Se lae ita ida-idak dada ba oin, ita-nia objetivu prinsipál sira ita haluha tiha, ita halo konke ema hotu haree ba dehan organizasaun ida atu mate. Maibé, dala ida tan ha'u hanoin katak importante liu maka objetivu jerál sira ita atu haree ne'e ba ita-nia feto maluk sira, ida-ne'e maka importante tebetebes. Durante hanesan esposa do prezidente, ita-boot sira akompaña, iha tempu ikus, ne'e nu'udar servisu ida ne'ebé maka ha'u halo, no mós hamutuk ho parseiru sira. Ha'u nune'e aproveita iha biban ida-ne'e, ha'u hakarak hato'o agradese wa'in ba Rede Feto, ne'ebé maka durante ne'e ita halo parseiru hodi servisu hamutuk, liuliu iha situasaun inundasaun, ita hotu hakat hamutuk iha momentu ne'e, ita bele dehan 72 jam ne'e. Ita